¿Una toallita? Relájate, Papá Noel. Río Centro Shopping tiene la Navidad cubierta. Acumula $25 en facturas comprando en Río Centro Shopping. Recibe un cupón y participa en el sorteo de no uno ni dos. Son 4 sensacionales Ford Explorer 2013 edición especial. 8 motocicletas Cross Techno y muchos premios más. Además, premios semanales en Río Centro Norte y Sur. Solo en Río Centro Shopping.